Olu lusasazo ngqo lweendaba kumagumbi ethu osasazo kuNdlunkulu we-SABC eAuckland Park eRhawutini naseziphambili. We've seen a number of these retrenchments because companies are losing markets there in the US, and because of these tariffs. Ngabasebenzi abangaphaya kwama-900 basemngciphekweni wokulahlekelwa imisebenzi kwiziko lemveliso yamaqabaza amehlo e-Aspen eMpuma Koloni emva kokufunyanwa ngokungcoliseko olungenabungozi kwizigulane. Uma ngabe ke seyithatha why ayithathe azayishisa ayibulale ngenxa nje yefoni kuphela. Usapho lenkwenkwane yagetyengwa ngo-2016 iminyaka 16 ubudala luyala ukuyingcwaba de kwenziwe ubulungisa. Malone emakhaya khongozelana uvimbe sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Ngabasebenzi abangaphaya kwama-900 basemngciphekweni wokulahlekelwa imisebenzi kwiziko lemveliso yamaqabaza amehlo e-Aspen eMpuma Koloni okwemva kokuba abahloli bokutya neziyobisi baseMelika befumanise ungcoliseko olungenabungozi kwizigulane. Imanyano yabasebenzi sePAU ithi inkqubo yodendo i-Aspen ingakhokelela ekubeni abasebenzi abasondele kwisiqingatha kulo nyaka kuphela balahlekelwa imisebenzi. Ngamakhulu emisebenzi esemngciphekweni kwakhona eMpuma Koloni njengoko abasebenzi bomzimveliso wamayeza iAspen bejongene nokudendwa. Imanyano yabasebenzi isePAU ibanga ukuba ayonelisekanga sisaziso esikhutshwe iAspen. Le manyano ithi bangaphezulu kwama-200 abasebenzi abasuka kwicandelo lokuvelisa amaqabaza okunyanga amehlo i-eye drops abasele bephulukene nemisebenzi ngoJuni walo nyaka. Ikwachaze ukuba kukho sizathu simbi sokulahleka kwemisebenzi kutshanje. They are very silent to tell us that because what we observe from the people who has been laid off, it is all over the place, you understand. It's not a specific area where you can say now that this area is been affected. Imeko yentswela-ngqesho yakutshanje kweli phondo ibangele inkxalabo kubahlali nabafundi njengoko besoyikisela ukuba oku kungandisa ulwaphulo-mthetho. Enzela iwari lento yoba retrenchments because silulutsha sithi abazoya kwi-job market ngoku xa kuretrenchwa that makes us basibe newari yoba mhlawumbi nathi azofumana imisebenzi xa sigqiba ugraduate. It's devastating. It's very, very sad because what's going to happen to the families? Ingcali yezoqoqosho kwiYunivesithi Nelson Mandela uNjingalwazi Ronnie Ncwadi uthi abafundi kuza kunyanzeleka ukuba bazame ezinye iindlela zokuzenzela imali njengoko eqhubeka esehla amathuba emisebenzi. We've seen a number of these retrenchments because companies are losing markets there in the US, and because of these tariffs, the companies cannot cope because they're losing income and all that. Imanyano zabasebenzi ziza kuba inxalenye yentlanganiso yokuqukumbela inkqubo yodendo neza kujongana nokungoneliseki sisaziso esikhutshwe yile nkampani. Kwiindaba ze-SABC ndikuNandipha Platyi eGqeberha. Abahlali baseNuclear kufutshane naseWestbury baxhalabile ngokhuseleko lwabantwana babo emva kokuba amakhwenkwe amathathu abemba amazwe ngaphandle athe avalelwa kwivenkile ethile ngaphandle kwemvume yawo. Ngokwengxelo yabahlali lamakhwenkwe amathathu avaleleke kule venkile kodwa ngethamsanqa aphume engonzakelanga. Nangona kunjalo amapolisa abambe abarhanelwa ngokuxhulumene nelityala. Elsie Williams uthi usothukile nangoku sisiganeko esenzekileyo nesehlele namakhwenkwe kwaye aye akwazi ukuqhwesha ephuma ngophahla olukule venkile. Ngokwengxelo kaWilliams, ababini kulamakhwenkwe banyanzeliswe ukuba bangene bevalelwa kule venkile kwaye benyanzeliswa ukuba baphile phantsi kwemeko ezimaxongo. I say they only give them bread and lettuce in a cup of cold drink to drink, and from there they're taking them out and heat them. For what? Because I think maybe they wanted ransom. Le venkile yabemi bamazwe angaphandle ivaliwe kwaye abahlali basothukile loloyiko ngakubantwana babo. Who says when they go in there they're going to come out of there because of this hostage story? Because they can go buy
and then they don't come out, and we're wondering, where's our children? Those things must be stopped. It must be stopped. There must be really policing from our community, must be in charge. Kusenjalo amapolisa phikile ukuba kukho abantu abasebatsha bamazwe angaphandle abavalelweyo, nangona kunjalo baye baqinisekisa ukuba kukho abantu bamazwe angaphandle abane ababanjiweyo kule ndawo ngenxa yolwaphulo-mthetho wokufudukela kwamanye amazwe. Usapho lenkwenkwane neminyaka 16 yagetyengwa eThekwini ngo-2021 luyihala ukumngcwaba de kwenziwe ubulungisa. Ummeli Ngcobo wabulawa ngo-2021 emva kokutyholwa ngokuba iselfone kobefunda naye. Kutyholwa ngokuba uNgcobo waqweqwediswa ngaphandle kwasesikolweni eNewlands West. Amadoda amane aquka nepolisa ajamelene netyala lokubulala. Uma ngabe ke seyithatha why ayithathe azayishisa ayibulale ngenxa nje yefoni kuphela. Yileyo nto esenza ukuthi ummeli kuze kube imanje kusukela ngo-2021 akangcatshiwe. uHlengiwe Ngcobo ukhathazekile, usebeke ithemba lakhe kwingalo yomthetho. Abasolwa abane babhekene necala lokubulala ummeli Ngcobo owalahleka ngo-2021. Iphoyisa elingumsolwa liyaziwa ilomndeni. uThuthukani Nyawuza, uBhuti Nyamakazi kanye noAndile Myeni babhekene necala lokusabisa, ukushaya ngenhloso yokulimaza, elokuthumba kanye nelokubulala. Kuthi ummangalelwa wesine uAsanda Nyawuza yena ubhekene necala lokushaya. Isidumbu sikaNgcobo esasishisiwe singabonakali kahle satholwa silahlwe endaweni esebenzela amaphoyisa asemsunduzi. Unina uthi isidumbu sendodana sisasemakhazeni kahulumeni ePinetown, kanti abakazusingcwaba kuze kutholakale ubulungiswa. Sikhathazekile ngoba sidinga nathi ungcwaba njengabo bonke abantu. Ngokukholelwa kwethu uma ingane yayintshontshile ifoni kulungile-ke, kwakufuna umzali fike sixoxisana ukuthi ingane uyishayile iyalimala. Icala liyaqulwa enkantolo ephakeme eThekwini. Umbuso usethula ubufakazi. Mlondi Radebe, SABC News, eThekwini. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Inkundla yomgaqo siseko ive kwigqize limele imanyano yabasebenzi Solidarity neminye imibutho ukuba akukho nto kumthetho kazwelonke wezempilo iNHA ethintela umphathiswa ukuba athathe isigqibo ngokuba zeziphi inkonzo ezinokufakwa kwisiqinisekiso sezidingo. Isiqinisekiso sezidingo ngumqulo semthethweni onyanzelisa abo banikezela ngenkonzo ezikhethekileyo zezempilo bafumana imvume kurhulumente kuqala ukuze banikezele ngenkonzo ezo. Imanyano yabasebenzi Solidarity neminye imibutho ifuna isiqinisekiso ngesindululo ngongamkeleki kwemihlathi yomgaqo-siseko senkundla ephakamileyo yaseGauteng ePitoli. Ixambula ngelithi le mihlathi ayinangqiqo, ingaginyisiseki, inika amagunya agqithisileyo isipine semagunyeni olawulo ngaphandle kwesithintelo. Nothing in the Health Act constrains the minister in deciding what health services might or might not be subject to a certificate of need. The respondents themselves point out in paragraph 110 of the answer in the High Court at record page 474 that section 90 of the Health Act, which circumscribes the powers of the minister to make regulation, doesn't deal with the power to make regulation related to health services. We say what the minister is given is an untrammeled lawmaking power to decide which health services will be subject to the scheme and which not. Lenyewe inxalenye yomhlathi wama-36 ukuya kuma-40 we-NHA nocelwa umngeni ngokomgaqo-siseko phambi kweyona nkundla inkulu kweli. Umlo wobuhlanga ophakathi koluntu oluthetha isiXhosa nesisuthu kwilali yakwaSibi unwenwele nakwisikolo samabanga aphakamileyo iPhuta Ditshaba Technical eMatatiyeli eMpuma Koloni. Iyantlukwane kwiinkqubo zolwaluko phakathi kwala maqela amabini kukhokelela ekubeni ungabikho zinzo elalini. Kutyholwa ukuba abo benze isiko lokudlulela ebudodeni ngokwesithethe sesisuthu ababathatheli ngqalelo abo boluka phantsi kwesithethe samahlubi kakhulu abo bathetha isiXhosa.
yokujongana ngezikhunduza amehlo phakathi kwamaqela amabini axabanayo nanjengoko kutyholwa ukuba abohlanga lesizwe sabeSuthu bajongela phantsi abesizwe samahlubi nanjengoko bebabiza njengamakhwenkwe. Fana usaqhubeka nesikolweni uyafunda lo obebethile uprincipal ukhona ugxothiwe esikolweni lo obulele izidumbu zimbini ifamily zingcwabile uyaqhubeka nesikolo kuthiwa kaloku kumele uba makuphaka entoni amadoda aqala kungaphaka abafana amakhwenkwe Qala lapho lapho ingathi lo ndoda athi injalo nje bazosaba ukuthetha kodwa bayayazi wonke lo muntu uhle lapha. Fika ixesha lokuba kutyiwe kukho izityholo ezithi abangabeSuthu baphakelana bodwa kuba besithi bangamadoda. Amadoda lawa baphakele naso kufika elixesha loba abake ngoku abangayanga endabeni bachitha ukudla. Kwiveki ezimbalwa ezidlulileyo abafundi abantetho isiXhosa nabahlala kwezilali kuvakala kuba baqoqodisiwe baze bahlaselwa. Bathi abanye ngamakhwenkwe abanye bathi asingomakhwenkwe emakwedini uyabona lonto so ngulole ke ngoku ukhomba omnye esweni nomnye avikele elakhe iliso ukuliwa ngaphakathi nangaphandle kuyabonakala lo moya ukhona ke sithi thina singumasipala soMatele imfundo loxanduva la wonke umuntu is a societal matter fanele wonke umuntu othatha uxanduva. Isebe lezemfundo eMpuma Koloni lithi lizama ngandlela zonke ukuba ekubeni lize nesisombululo kule ngxuba kaxaka ekujongana ngezikhunduza amehlo phakathi kwalamaqela amabini alwayo. Akamkhombandlela nalapho sivumelene khona bomasincedisane khona ukuze kupheleni kosuku abantwana baze esikolweni ba-attende bengenaloyiko lokuba bayophuma ba-athekwe. Dinkululeko Nyembezi eMatatiyeli. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi uMzantsi Afrika uzokunyanzelisa irhafu yezorhwebo yokuzibuyisela ngakwilizwekazi laseMelika okwemva kokuba iMelika ithwaxe elingomyinge wama-30% werhafu kuzo zonke intengiso ezithunyelwe eMelika. uRamaphosa beziphendulela kwimibuzo beyifumana kwindlu yowiso-mthetho epalamente. Umongameli uthi uMzantsi Afrika uza kubamba iintlanganiso eziliqela eWashington naseNew York kwezi ntsuku zizayo edlulisa esithi iPitoli iza kuqhubeka ithetha-thethana neMelika ngemiba yorhwebo. And in a way it is double-pronged. We negotiate with the United States, but at the same time we encourage our companies to use this as an opportunity to start seeking out other markets. Umbutho we-EFF uye wamxina umongameli esithi kutheni uMzantsi Afrika enganyusi irhafu yorhwebo kwiinkampani zaseMelika. Appeasing the maniac. Why have we not stood firm and imposed own retaliatory tariffs against Trump while looking to open up trade with our BRICS partners? IDA yona ithi iqonga lokuthetha-thethana likazwelonke i-National Dialogue kubonakala lingenaziqhamo. Mr. President, the National Dialogue is a failure no matter how you sell it. Kwiindaba ze-SABC, Dingubulelani, Philip eParlamente. Osomashishini abangama-20 baxhamle kwisixa sesigidi serandi bekwafumana amawonga ngemizamo yabo yokuza nenguqu eluntwini. Lo msitho usindlekwe kokuqala ngqa eMpuma Koloni kumbutho wesisa iHollywood Foundation eMonti. Ukuba ngusomashishini eMzantsi Afrika ngokubambelela kwiphupha umbutho wesisa iHollywood Foundation uzijule ijacu ekuxhaseni osomashishini abasakhasayo ukusukela ngo-2023 ngenkxaso-mali, ulwazi nezixhobo ngelithi mababambelele kumaphupha wabo ngoba ayafezeka oku ngephulo lamawonga ibambelela Business Awards. Like if you look at our winner today, very creative idea that he has implemented, but the most important part is that hard-working person who has gone and implemented something. Kambe ke isiqeba seHollywood Foundation sikhuthaze uluntu ukuba lubambelele kumaphupha nanjengoko amathuba enkqubela phambili ekhona. Our youth needs to ensure that they avail themselves when such opportunities are available and grab that opportunities. Knock on those closed doors. Someone out there is willing to listen to you and be able to support your dream.
kananjalo kwabaphumeleleyo abali-17 baxhamle inkxaso ye-40,000 ze abathathu abanqenqeze phambili owesithathu kubo wathi wajize nge-70,000 lo gama owesibini ekhongozele i-100,000 ze usomashishini ophuma izandla wazifumanela uqhaqhe we-130,000. I'm very emotional, I don't want to lie, but I'm very honored because it's really like giving me a hug to say, hey, keep going, because whatever you're doing is scalable and you're doing something right. Okwalo mzuzu sirhwebelana neFrance kunye neChina ezingaphandle as well as ne local market apha eSouth Africa. Ewe kona kunzima nokufumana ezi fundings, kodwa xa umuntu eqinisekile engapheli mandla uzawude ayifumane lento ayifunayo. Inkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni balule ukuba ngundoqo kweliphulo esithi malande futhi lingagqibelisi kweliphondo nanjengoko benezicwangciso zokusebenzisana nangakumbi neHollywood Foundation. Umcimbi wanamhlanje umcimbi kwizinga eliphezulu, ngumcimbi ocholobingisa kakhulu kuba is touching lives, uthetha nabantu abakhulayo, unika abantu bafezekisa amaphupha abo. Ndicinga liphulo elihle kakhulu elika Hollywood. So osomashishini sifuna baqine kuba amathuba emisebenzi la siwadingayo amaninzi sawadala ngoba sisencedisana nosomashishini abasakhulayo. Inene ihambo ende iqala ngenyathelo lilodwa, impumelelo komnye bubungqina bokuba nomnye unako, kunjalo nje isikhune esinye asinakuyivuthisa imbiza. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC eMonti. Awaphazamisekanga amalungiselelo Orlando Pirates phambi kokuqubisana kunye neStellenbosch FC kumdlalo wamagqibela kankqoyi we-MTN 8. Umqeqeshi weliqela Abdeslam Wadu kuquka abasebenzi abahlanu beliqela baye babandakanyeka kwingozi yasezindleleni kwaye abadlali abasithandathu sele bekwinkampu yeqela lelizwe Bafana Bafana. Umqeqeshi weOrlando Pirates kuquka abasebenzi beliqela abahlanu baye bafumana ingozi yemoto ngethuba kungqubana izithuthi ezimbini kuhola wendlela uR21. Isithuthi sesithathu saye sangena kumqeqeshi nabasebenzi beliqela ngethuba bezama ukunceda abo baye bafumana ukonzakala kule ngozi. The club have issued one statement about this accident, but I think it's not the right place to speak about that. I want just only to focus on our game. Okunye liqela elijongene nako ngabadlali abasithandathu ababizwe liqela lelizwe iBafana Bafana. We are in touch with them by many ways in order to keep them aware about that event. So they are very close to us, even they are in the national team, but we still in contact with them. Ukapteni weliqela naye selebuyile emva kokufumana umonzakalo kwaye uthi ingaluchulumanco kuba bonke abadlali beliqela ukuba banokuphumelela umdlalo wangomgqibelo. It's for us as a group, not only for me as an individual. I've been part of the success of the club, winning back trophies, and to do it one more time it would be special with the special group of players. So there's no pressure on my side. So yeah, it's for everyone. Lo mdlalo we-MTN 8 final uzokubanjelwa kwibala imbombela ngokuhlwa kwangomgqibelo. Ukanikela amaqela asabambene ngenqaku macala kuzakuthi kangoku. Sibulela mawethu ngokusiboleka indlebe senikhumbuze ezangomso ziza noxa bethu ngesizulu. Kamnandi mawethu. Mawahlangana amaFilipu ilanga basemba vumani ndinginonkanyezi nirhabulise qikelelo lwemozulu yangokuhlwa nje xa sijonga imvula nomoya ngokuhla kuyaphawuleka mbukela into yokubana noko letherhulele ngamafupha kwindawo ezikomangalisweni koKapa lodumo kanti ke izimvula ezingephi esingathi sizilindele pha kwindawo ezikumantla koMpuma Koloni zixana nazile imvula ezika 60% pha kwindawo ezikumantla koFreystata ziqonde ngqo napha kwaNdonga ziyaduma sichaphazela kaloku mbukela njalo nayo iThekwini ngo 30% xa sivuka ngenjiqo
ukuqambukeli khona imvula ke ezilindelekileyo ezingephi pha kwindawo ezikomazweni kumazantsi oPitoli noma koMahikeng napha kwindaba eziqananazileyo kokuphumleni kananjalo mbukeli ezizibhaqu zenkungu ezathi sizilindeleke mbukeli pha kwindawo ezikoGqeberha ziqhinela ziqonda ngqo mbukeli pha koNtshona Koloni napha koMxolo Koloni into ethi ke uba uyaqhuba qiniseka into yokubana uqhuba ngononophelo kanti ke mbukeli uSouth African Weather Service ukhuphe isilumkiso ngokuhlwa sokuba singalindela indudumo ezingimandla kaloku mbukeli pha kwindawo ezikumantla koThekwini koBloemfontein napha koMahikeng kananjalo mbukeli nomoya obhudla ngamandla kaloku mbukeli kwindawo ezikumazantsi pha koMahikeng napha koUpperton kanti ke mbukeli ngomso kananjalo ngumlilo wamadlelo esawulindela kaloku pha kwindawo ezikomntla Koloni napha kwindawo kaloku mbukeli ezipha koBloemfontein into ethi ke uba kuyaqhuma qiniseka into yokubana uqhagamselana namagosa kaxakeka amaqondo ke obushushu aphansi ngokuhlwa koMusina 17 degrees koPhalaburwa ibe ngu18 kanti phako Richards Bay nakhona mbukeli thande nokuphola napha koThekwini komthatha ibe ngu14 xa sivuka ngomso lithande ukutyhila pha kwindawo ezikomthatha liyatshisa mbukeli ngaye u32 koKomani ibe nguye u31 kanti ke phako Bloemfontein ibe nguye u13 satsho ndithi maziqhume inqawe emaxhekweni chosi